Laso la maths asar anchot po. Maths asar ta mentuni ke bang bang ta bangpo ahut pen ne em kevang pajoi ahut ta dodo. Bang lote. Class 9A ya, ha. Oh. Class nang-en kan ke. Anke kai nang-en-e po netum ta thekthedet po mati ti. Class nang-en lote thekdundedetpo anke netum aphan nangtangpo nangthengpo lason lo. Aning thirong titi lo son. Aning thekrong. Hala tang tha kai nangthan thepo thekdundepo. Ako nangtum hala hai. Pini vangve. Vangve lo. Atumi vangve. Achu obi ke batai ko ano kevang. Ne kevang pardun ron don ta non ako pini vangthuthedet lo. Maths subject refer em ong ong. A percentage hai kom long. Chubai pelo ke? Chubai pelo. Arvi jang lote kaita classroom arlo ke langbung saidelo. Mane ting ta vaklap lo ke arvi ke chari ta ceiling ta avedet lo mati. Arvi jang lote do thai lo. School. Anpar ke office room ta fan ave anpar chuneng teachers te ta fan pilo anpar ke line avedet amat anke fan hai ta pine use si det he. Anta mane fan mane monit atum aphan ta mane fan nangpapine nang mo gorom din ahut ta gorom duk apot pu hadi fan pilo teachers te line avedet amat fan ma pipedet tha mane use det lo fan ma bikok lo. Office room ta fan ave mati. Office room ta mane sono pa ceiling hai ta barak lap lo, anpar he classroom arlo ta barak lap lo. La urine hai ta mane avelo hapu em-i pen si cherap pet lo. Mane hai snat ke avedet mati. Hai em-i nat an dam nangkok ti lo mane urine hai ta bonai nedet mati puke. Amat si. Ave puke ho. Lapu em-i nat bang mate do lapu ke ave ho. Fishery hai ta cholong lo de. Anke mentuni pen anchir do ko lote em-i nat chodun po anke mane tam longlok ti lo chodun lote he. Anke aning chir duk ta mane chodun hai he det ti lo. Class nangtum ke la along local atum saji mama ta khelo pen la. Ejok atum do. আৰু যিদিনাখন বেমাৰ কিবা কিবি সেইদিনাখনতো আহিব নোৱাৰিম। সেইকাৰণে ভাল থকা সময়খিনি। কাৰণ এইটো LP আৰু ME school নহয় মানে। আমি টিচাৰ বুলি ক'লে এটা ৰেছপনচিবিলিটি। ৰেছপনচিবিলিটি। এই ৰেছপনচিবিলিটিটো বিয়াৰ কৰিব। মানে পৰাপক্ষত যিমান পাৰে। প্ৰব্লেম থাকিলে আপোনালোকে নহ'লে ৰেজিগনেশ্যন দিব পাৰে। থাকিলে আমি চৰকাৰৰ লগত কিবা আলোচনা কৰি। High school men ke Sidharampur High School pu. High school de? La maths abang ekdin langpo vangvedet lason titi. Ko-an a-class lo non nangtum ke? Class 9. Class 9. Maths abang de? Kaprek a-subject atum ke? Latum abang vanglap, vanglap de. Pen ta ave, anke ave ta li-et lo, ceiling ta avelo, ave ta li-et lo. Oh. Fan ke cheta avelo de? Ave. Current ta avelo ke dak ke? Current ta ave. Anke do thai pu mene sita non ke netum nai le anke ave lap lo. Ta. Silrampur High School. Silrampur High School. Maths subject along. Vangveve ma? Arni ding u ma vangve? Nangthan class 9 ke vangve pinpin. Class 9 ke pusi. Non nangtum ke class 10 no? Te non abang ke vangveve ma? Ahut pen hal van chon chon. Maths a-subject ba? Fan do ma non fan ave ke di nangtum lo? Ave. Kephang ahut ta nangtum ke fan ta si dolongle ponlo ke di? Pini fan ta nangji ke. La ceiling hai ta manai mi ka nangji. School ta dolo bo. School nang acharli kedo ta phere meme ano de. Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen dak Sildharampur High School along nangkehuri nangkok alamthe ke lalo. Penang an labangso area along ladak lo kecharli a-osomar api apo atum pen ilitum aphan lam nangpalilo. Labangso school along maths a-teacher Dipankar Bora pu labangso a-teacher abang class kevang abang irregular pik, laso aputhak penang an student atum kedamtang matric asatlang along sitame penang an ke maths a-subject ke fail pensi labangso school along abang ke kepass aphai ta nangjum, nangke-ong pusi la teacher, la student atum aphan, atum abang nelitum aphan nangpachinidun. Lasi labangso a-school along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen local MAC aphan sitame isi kachiningri ke lalo. Labangso school along nelitum aroom tin ta langlo, office room pen chenglok, class 9, class 10 aroom along sitame, la class 9 lapen class 10 la hini vet a-class sitame isi mane katikuk mane kadure ason dopik la. Classroom along sitame ceiling ave, fan ave. Si laso school along student penang an kesung keboi alam nelitum aphan penang an nangpachinidunlo. Teacher atum class irregular pen chenglok. Lapen labangso ASMC along amephu sitame ladak local, ex local MAC lo, mate ex EM lo, kehai Bidya Sing Rongpi. Si non amat ke amephu labangso school managing committee along president dobom la. Lasi alangli sitame nangchinghumri si keme. Athe alangli jongsi ladak nangchinghumri apor ave pulo tangte, government a-guideline ateng pulo tangte labangso a-school along a-guardians atum si ladak SMC a-president abang ke neke khilong nangji apotlo tame ex EM Bidya Sing Rongpi si non pu sitame amen dobom lang. Lasi ephar pen langdamlo pulo tangte labangso SMC mate school managing committee atum sitame isi aketikuk mane isi kangdukvok ajoine si labangso school develop le ma pu ta matha meme. Lapen ladak local MAC mate EM Lunsing Teron sitame labangso school kapachingthurji aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame alangliphan isi kachiningri kangtung lalo. Prapjin pen labangso school along nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council a-team atum aphan nangtoi ra labangso school ting kevak pen chenglok, ladak latrine lapen boys a-toilet, girls common room a-toilet lahai anta ave. Te lahai along sitame kelang ponji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. Athe labangso student atum penang an akesung dolo, arve kejang hulo pulo tangte arve hem, la class room arlo arve kili pen chenglok, penang an akesiksak dolo lapen arni keso gorom chit ahut sitame fan kave pen ajok sitame labangso school along penang an akesiksak dolo. Lasi nelitum ahin pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum kaike kacheparoka lapen kaike alanglitum kaningje kong quality education pu aputhak non labangso Sildharampur High School along abang ke National Highway ari amarlo. Jongsi lahai National Highway ari school jongsi lapu-an akatikuk, lapu-an akesiksak dolang pulo tangte Karbi Anglong penang an school atok ano school along abang ke kele damde dopikji ma pusi neli ahin pen matha. Lasi laso along Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame quality education jongsi vang, la-an sose padop ponji pulo tangte labangso Sildharampur High School along sitame alanglitum nangkahumriji akenangsot thepik lapen ladak student atum akesung keboi alam nanglitum nang chining tungduk pulo tangte labangso school nanghumri iknon. Penang an ceiling pen chenglok, labangso a-building ahui sitame akeheno si penang an dolo, desk bench kechetang ti pen chenglok. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen apadusi kachiningri kangtung la Karbi Anglong Autonomous Council local MAC EM Lunsing Teron aphan sitame labangso Sildharampur High School along abang prapjin pen nanglitum isibak aphan bonai pen labangso school kapachingthurji aphan nanglitum isibak step dengpo pusi nelitum ahin pen chiningri ponlo lapen klem ponvekpo pusi nelitum ningthe ponlo.